bienvenidos a otro video de mi canal. El día de hoy les estaré compartiendo un video de cómo reparar un ventilador que no enciende, solo hace ruido. Espero les guste, los dejo con el video. Vamos a verificar la falla que hace este abanico. ¿Se escucha? Solo... intenta dar vuelta pero no lo hace. Aquí ya retiré el tornillo que lleva la tapa. Vamos a quitarlo. Aquí se siente flojo, quién sabe qué tendrá problema adentro. Ok, aquí está el capacitor. Aquí hay un problema que no tiene los tornillos, por eso se ve flojo. Vamos a revisar el capacitor. Este es de 4 microfaradios. Regularmente llevan de 3.5 estos abanicos. Como vemos, ya fue reparado anteriormente. Vamos a cambiarlo para verificar si ese es el problema. De todos modos, vamos a darle mantenimiento en general para que quede correctamente todo. Tengan cuidado cuando lo quiten, ya que estos capacitores guardan electricidad. Vamos a tratar de descargarlo, a ver si tiene. Como vemos no tiene electricidad. Bueno, pues aquí tenemos diferentes capacitores. Vamos a probar con alguno de ellos si alguno de estos le funciona. Desgraciadamente pues mi multímetro no trae para medir microfaradios. Es algo muy básico este multímetro. Así que vamos a determinar en prueba y error. Este es el que le quité. Como les comenté, este ya lo habían arreglado, es de 4 microfaradios, pero este abanico no requiere de tanto. A lo mejor este les daba una capacidad menor y por eso lo pusieron. Les voy a enseñar una falla ya común que podemos determinar cuando ya no funciona. Si vemos aquí, este está bombacho y está calentado. Este es de 4 también. Este tampoco sirve. Y vamos a verificar con uno de 3.5. Vamos a proceder a desarmarlo ya que no me funcionaron con los capacitores. Vamos a probar. Retiramos la protección. Después retiramos lo que es el asta. Lleva un tornillo. Recuerden siempre hacer esto con el aparato desconectado. Ahora sí quitamos la pieza. Con mucho cuidado. No sé si se alcanza a ver aquí. Tiene mucha suciedad en la flecha. No tiene desgaste, está muy buena esta flecha. Los buques se ven muy bien, no están rayados. Se ve nuevo, como que lo acaban de cambiar. Vamos a retirarlo.
Vamos a limpiar el buje, tiene mucha cochinada pegada. Lubricamos el buje. Como ven, le dejé con aceite. Vamos a taparlo. Vamos a darle vuelta. Dejamos un rato que absorba para que se humedezca con aceite el buje. Y posteriormente retiramos el exceso. Ya que limpiamos, volvemos a armar. Ok, ya le hice la limpieza, pero le dejé el mismo capacitor para probarlo, pero da un poco de espacio. Sigue con el mismo problema. Vamos a probar con otro capacitor. Voy a hacer la prueba con un capacitor que le quité a otro abanico que está funcionando. Si es eso, tendré que comprar el capacitor para poder ponérselo a este. Vamos a hacer la prueba. Como vemos, funciona correctamente. De nuevo. Vemos que tiene fuerza. Intentarlo parar. Así que el problema que tenía era el capacitor. Ok, compré el capacitor, no había de 3.5 y vamos a volver a meter uno de 4, que es el que traía puesto. Estos capacitores no tienen polaridad, lo puedes poner de cualquiera de los dos lados. Lo puedes invertir, no hay ningún problema. Lo atornillamos. Y ya vemos que está funcionando correctamente. Bueno, espero les haya gustado. Adiós.